Һаумыһығыҙ, хөрмәтле уҡыусылар, хөрмәтле мәктәп балалары, хөрмәтле үҫмер балаҡайлар. Һеҙҙең өсөн Бикбасыр Мәғәдиев геологтың бик ләззәтле бер китабы сыҡты, китап нәшриәтендә. Ул үҙенең ошо китабын үҙебеҙҙең башҡорт балалары әҙәби китапларына ғына түгел, сәйәси китапларына, ғилми китапларда башҡорт телендә өйрәнһеннәр инде тип тырышып яҙған мәҡәләләрен бөтәһен дә туплап, иншалла, быйыл 21-нсе йылны китап нәшриәте ошо китапты сығарҙы. Мин һеҙгә ошо китапты алып уҡыуығыҙҙы тәҡдим итәр инем. Унда бик ҡыҙыл мәғлүмәтләр, Урал тауҙарының ҡасан барлыҡҡа килгән, боронғо миллиард йыллар буйына нисек тауҙар барлыҡҡа килгәнен яҙған. Төрлө мөғжизәләр тәбиғәтнең. Бик хазиналы мөғәллимә монда Башҡортостан алтынының боронғо тарихы. Әгәр дә шул китапны алып уҡыһағыҙ, һеҙҙең күңелегеҙ, ғорурлығығыҙ күтәрелер, Башҡортостаныма ғорурланып, уны шул тиклем хазиналар иле икәнен аңлап белеп йәшәрһегеҙ дип уйлайым. Китапты һатып алырға теләгегеҙ туһа икән, был китап беҙҙең Өфөләге китап магазинында, төп китап магазинында бар. Әммә ләкин унда һеҙҙең район тирәләрендә китап магазиндарында килеп сығыуы мөмкин. Или интернет аша һатып алыуы мөмкинселеге лә бар дип әйттеләр. Теләгегеҙ булһа, алырға мөмкинселектәр бар.